Na dos oportunidat, debí ku nos ku gobièrnu no ta hañando otro, e plataforma sindikal di CCCV a disidí di akudí na Advies en Arbitragecommissie pa nan duna un konseho kiko tin ku sosodé den e situashon kaminda ku nos a pega. Anto na tur e dos momentunan ku nos a akudí i dunando nan informashonnan adishonal ku nan a pidi, tur dos momentu e Advies en Arbitragecommissie ta manda gobièrnu pa bai sinta bèk ku e sindikatonan pa sigui ku e negosiashon. Gobièrnu ta para perminentemente ku e no ta sinta mas ku e sindikatonan riba e negosiashon pa ku e penshon. Mi ta skucha palabra a pega. No ta mediadó no ta bin dilanti den ter e pegamentu aki pa asina lòs e situashon? Bon, den e sentido aki bo tin ku kana e lei di Jehová. Kiko ta e efektonan pa loke ta trata henter e situashon aki, señor Virgil? E AOV tin dos kategoria di penshon, osea esnan ku ta promé ku 98 den servisio di gobièrnu òf esnan ku ta despues di 98 den servisio. Si mi kue un salario di 3000 eldo ku un ámtenar tin pa luna, esnan ku ta despues di 98 den servisio ku un trayektoria di 35 aña di servisio, nan lo bai ku 1040 florin kas. Esei despues di 35 aña trahando, usando e areglo despues di entrante di promé di yanüari 98, bo ta bai kas ku 1040. Bo tabata gana 3000, bo ta bai kas ku 1040. Si mi ku esnan promé, kaminda e AOV nan si tin ne, bo ta haña e 30 aña di servisio, un salaris di 3000 eldu, bo ta bai kas ku un salario di 1764 ora bo yega bo edat pa bo bai ku penshon. Kiko boso komo sindikato ta hasiendo òf ta bai hasi pa evitá henter e parti aki? Esaki ta hustamente lokual ku nos ta hasiendo awor aki ta di spièrta gobièrnu pasobra el a kambia e AOV unilateralmente, el a kambia e areglo unilateralmente, konsekuentemente e efekto awor aki bo ta bai mir'é. Anto e esei nos ta bezig den e negosiashonnan di e asuntunan di penshun pa bo sinta i no laga e komunidat aki bai eksistí, ya, pa pa sobreviví. Esei ta e lokual ku e sindikatonan ta bezig kuné awor aki.